Doğamızın güzelliklerinden şu anda size bitkilerimizden hardal, diğer adı turp olarak sizlere şu anda bunlardan bahsetmek istiyorum. Eski insanlarımız der ki bunlar şu anda çiçekleri, böyle yaprakları bu şekilde de şöyle de bunların meyveleri olur. Yani tohumlara. Meyve dediysem de tohumları. Yani bu tohumlarından, çiçeklerinden, yapraklarından, hatta şöyle bu filizlerinden hemen hemen hepsinden faydalanılır bu bitkimizin. Hardal genellikle hardal şeklinde değil de köylerde genelde turp şeklinde olarak belli eder. Bunu izah ederler. Ve şöyle baktığımızda bunlar hafiften bunlar filizleridir. Mesela bunu şu şekilde temizleyip şöyle bunları çocukluğumuzda biz yerdik böyle. Mesela şöyle temizledik bunu şu şekilde. Mesela bunu yiyebiliriz. Ve gerçekten şifa dolu bir şeydir. Hafif acımtıraktır. Bu filizleri bunun. Bunu sirkeli, sarımsaklı, zeytinyağlı olarak yapılır bu. Şimdi görüldüğü gibi şu anda doğamızın güzellikleri o kadar çok fazla ki izah edilmeyecek derecede. Şimdi bunu faydalarından bahsedecek olursak üşütmelerde, gripte, nezlede, bronşitte, öksürükte, balgamda çok fayda sağladığı gibi üst solunum yollarında astım, koa hastalıklarında çok faydalı bir bitkidir. Mesela bunu nasıl yapabiliriz? Tohumlarını balın içerisine, yoğurdun içerisine, yani kullandığımız gıdalarda genellikle balda veya yoğurtta kullanırsak bağışıklık sistemlerini şu anda bunun çok güçlendirir. İçinde bunun genellikle C, K, E, B vitaminleri, potasyum ve demir mineralleri bulunur. Magnezyum, potasyum bulunduğundan kas ağrılarına iyi gelir. Kan basıncını düşürerek dengede tutar. Şöyle bir geldiğimizde bunlara şöyle bir bakalım. Tekrar burada şöyle bir bunlar da sarı sarı açmışlar şu anda ve o kadar güzel ki şu anda bunlar böyle ani felç ve kalp krizi risklerine karşı çok önleyicidir. Kadınların menopozlarına faydalıdır. İştahsız ve zayıf kişilere fayda sağlar. Zehirlenmelerde faydalıdır. Damar tıkanıklığı ve kireçlenmesini önler. Sindirim sistemindeki hücrelerin fonksiyonlarını arttırır. Cilt lekelerini yok eder. Hatta bu cilt lekelerinde mesela geçmeyen benler olduğunda zeytinyağına karıştırıp bu tohumlarını güneşe bıraktığımızda bunu sürdüğümüzde şu anda bu cilt lekelerini yok eder. Kas ve kemik hastalıklarından çok faydalıdır. Dişlere çok fayda sağlar. Göz sağlığı için A vitamini içerdiğinden gözlere de çok büyük fayda vardır. Bağırsaklarımızı çalıştırır. Kabızlık ve şişlikleri önler. İltihap söktürücüdür. Aynı zamanda da en büyük özelliklerinden bir tanesi de bağışıklık sistemini yükselttiğinden dolayı kas ağrılarımıza, bundan sonra vücutumuzun bağışıklık sistemini güçlendirir. Şöyle bir baktığımızda tekrar bak bunların şöyle bu kadar güzel ki yani biraz da şöyle gösterelim. Şu anda süper bir bitki. Tabii bunu da çok aşırı derecede kullanırsak mide bulantısı yapabilir. Çünkü bağışıklık sistemi çok güçlü olduğundan dolayı onun için birazcık çok aşırı dereceye kaçmamak şartıyla kullanılması gerekir yani bu bitkinin. Ama gerçekten çok faydalıdır. Eski insanlarımız der ki bundan faydalanamıyorsak turp tarlasından, hardal tarlasının içinden geçin şeklinde bize söylemişlerdi. Biz de sizlere söylüyoruz. Bunlar unutulmasın. Gençlerimize, insanlarımıza yararlı olsun. Güzel olsun her şey.
Yani nesilden nesile bunlar devam etsin. Çünkü biz ağızdan konuştuğumuzda bunlar unutulur. Ama deftere yazdığımızda veya böyle bir çekim yapıldığında yani kişilere ne kadar tabii faydalı olduğumuz, bunları kullandıktan sonra daha çok güzel olur, faydalı olur. Hepinize sağlıklı, güzel günler diliyorum. Tohumları şunlardır yani, böyle şöyle kopardığımızda mesela bunları böyle şöyle sıyırıp böyle, şu anda bak bu tohum bunlar. Bunları mesela genelde diyelim ki bir yemek kaşığının içerisine bir çay kaşığı bunlardan koyup yediğimizde öksürüğümüzü keser, balgamları keser, ondan sonra nefesimizi açar. Çiçekleri de bu şekilde şöyle güzel. Bunlar da. Bunlar sonra işte kendiliğinden tohum oluyor bu şekilde. Yani tohumların da toplaması çok basit ama bunlar kuruduktan sonra toplanması biraz zor olur. Yeşilken toplanıp da kurutulursa yani en azından fayda sağlar. Bunlar da bu şekilde böyle. Şöyle göründüğü gibi. Yani ve şurada da o kadar mükemmel ki şu anda izah edilmeyecek derecede şu andaki hardallar şeyler. Defne ile hardallar iç içe girmişler zaten. Burada da şundan da görmüşken belki fayda getirir size. Bu da labada. Bunun diğer adı da efelek şeklinde geçer. Bazen de kızılbacaktırlar. Bu da kökü kaynatılıp içilirse bunun da kaşıntılara fayda sağlar. Aynı zamanda iştahsızları, yani bunun yaprakları körpeyken mesela toplanılır bunlar şu şekilde yaprakları. Bunun dolması yapılır. Bundan sonra dediğim gibi tohumlarını çok aşırı derecede kullanma değil ama bir süs bitkisi olarak da kullanılabilir bunu, mesela evin bir köşesine konulabilir yani. Bunun ismi de labada, kızılbacak, efelek şeklinde geçer yani. Onun da bilginiz olsun. Ama kaşıntılarda bunun kökü veyahut da yaprakları çok mükemmeldir. Ve bağışıklık sistemini güter. Aşırı derecede de C vitamini vardır bunda. Benim bahsedeceklerim bu kadar. Hepinize tekrar sağlıklı, güzel günler diliyorum.